My Hobby Home YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Converse yapımını paylaşmak istiyorum. Ben bu Converse'i 15-16 numaraya uygun olarak ördüm. Daha sonra diğer ayak numaraları için de Converse yapımını paylaşacağım inşallah. Converse'imiz gördüğünüz gibi tamamen sık iğneden oluşuyor. Bu şekilde gayet sağlam, şık, güzel bir Converse. Malzeme olarak ben Rasim Uyar markalı 15-16 numaracık mini minnacık bir tabanlık seçtim. 3 katmanlıdır arkadaşlar. Tığ olarak normalde babetlerde taban tığlamaya ayrı, üst kısmı ayrı tığla yapıyordum. Bunun tamamını 1 numara 1.9 mm tığla öreceğim inşallah. 3 yumaklı ipimiz var arkadaşlar. Birisi beyaz, birisi kırmızı. Detayları yapmak için de siyah renkli iplere ihtiyacım olacak. Şimdi izninizle başlıyorum arkadaşlar. Beyaz ipimizle başlayalım. İplerin markaları çıkmış. Bunlar Nako Pırlanta da olabilir, Lamia Diamond da olabilir. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ipimizi aldık. Bir ilmek yapalım. Tabanlığımızı alalım. Tabanlığın ben deri yüzeyi altta, ilk keçi kısmı bana bakacak şekilde yapacağım. Şimdi 3 sağdan 3 soldan toplam 6 ilmeğe, şuradan başladığımız için önce 3 tane yapacağım. 3'er tane tığlama yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3. Bakın burası tam ortası aslında. 1 2 ve 3. 1 2 ve 3. 3 taneyi üçerle tığladım. Şimdi ikişerle tığlamayla devam ediyorum. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Toplamda arkadaşlar şurada bir en tepeyi seçtim. 1 2 3 4 5, en tepedeki hariç 5 tane delik kalıncaya kadar 2 tığlama yaptım. Şimdi buradan 5, bir daha 6, 5 de bu taraftan 11 tane, pardon görünmüyormuş, özür diliyorum. 5 tane buradan, bir ortadaki 6, 1 2 3 4 5 tane de buradan olmak üzere toplamda 11 tane deliğe 3'er tığlama yapıyorum. Bu şekilde tığlamayı yapın arkadaşlar. Bakın dediğim gibi burada toplamda 11 tane deliğe 3'er tığlama yapacaksınız. Aradakilere 2, son 3 tane kalan deliğe de 3 tığlama yapacaksınız ve taban tığlamamızı tamamlamış olacaksınız. Son 3 tığlamamı da yapayım arkadaşlar. Ve ilk ilmekle bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, üste çıkacağız.
Tabanlığımızı tamamladık arkadaşlar. Bir zinciri de çektik üst sıraya çıkmak için. Ne yaptık? 3 6 tane deliğe 3'er tığlama yaptık. Şu aradakileri 2'şer tığlama yaptık. Burada 5 bir de ortadaki 11 tane deliğe de 3'er tığlama yaptık. Geri kalanlar 2 oldu. Şimdi buradan sonraki adımımız üst sıraya geçiyoruz ve 1 2 3 4 5 sıra sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Sık iğnemiz neydi? Tığımızın önüne ip almıyoruz. Tığımızın önüne ip almıyoruz. İçerideki kanada batarak örüyoruz. İçerideki kanattan alıyoruz arkadaşlar ilmeğimizi. Tığımızın önüne ip almıyoruz. Bu şekilde toplamda 5 sıra öreceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar böyle sık iğne olarak gelelim. Dediğim gibi içerideki kanattan örüyoruz arkadaşlar. Küçük taban tutmak, elde tutmak da kolay, örmek de daha kolay. Sıra sonuna kadar böyle gelelim arkadaşlar. Herhangi yaptığımız farklı bir işlem yok çünkü. Yakınlaştırayım. İçerideki kanattan ilmek alıyoruz. Tığımızın önüne ip almıyoruz. İçerideki kanattan ilmek alıp örüyoruz. İçerideki kanattan ilmek alıp örüyoruz. Toplamda 5 sıra örelim arkadaşlar. Ondan sonra ön kısma geçeceğiz. İlk sık iğne sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Hepsini tek kanattan alarak sıra sonuna kadar geldik. Şimdi sıramızı bağlayacağım. Son ilmeğimizi de aldık. Bağlarken şu ilk ilmeğimiz, pardon, şurası ilk ilmeğimiz. Başladığımız ilk ilmeğin içinden tığımızı geçiriyoruz. Kaydırmayla bağladık. Bir zincir çekiyoruz. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Bu sefer normal sık iğne yapalım arkadaşlar. İlk sırada tek kanattan almıştık ya, burada normal iki kanadı birden alarak bildiğimiz sık iğne tekniğini kullanıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Bir sıra ördük. Toplam 4 sıra daha öreceğiz. 5 sırada en alt kısmı bitireceğiz. Bildiğiniz sık iğneyi örüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar diyorum. Bu şekilde toplamda 5 sıra olacak kadar örelim. Sonrasında burun kısmına geçelim arkadaşlar. Beşinci sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Birlikte burayı da bakın, sıranın başındaki ilk ilmekle kaydırma tekniğiyle bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimizi kırıyorum. Bu şekilde tabanlarımızı yaptık. 5 sıra sık iğnemizi yaptık. Şimdi ön kısımdaki beyaz bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Bunun için ilmek yapmaya gerek yok. Tabanımızı tutuyoruz. Burası orta noktası.
Orta noktayı buluyoruz. 1 2 3 4 tane sağdan 4 tane soldan öreceğiz. Toplam 8 ilmek. 5. ilmeğin iç kanadından tığımı geçiriyorum. Bakın. Orta noktam burasıydı. 1 2 3 4 ilmek atladım. 5. ilmekten tığımı geçirdim. İpimi alıyorum. Biraz uzun tutayım, aklım olmasın. İpi geçirdim. Işığı kapatayım en iyisi. Yakınlaştırayım. İpi geçirdiğim ilmek delik değil, ikinci deliğe batarak başlıyorum. 8 tane sık iğne örmeyi iç kanattan alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. İp şöyle tutayım. Şimdi sıradaki ilmekten bir kaydırma yapıyorum. Sırayı tamamlamak için. Bir üst sıraya geçmek için sıradaki ilmekten bir kaydırma daha yapıyorum. Ve arkaya dönüyorum arkadaşlar. Şimdi artırma yapacağız. İlk kaydırma değil, ikinci kaydırmadan birinci atlıyorum, ikinciden başlayarak bir tane de artırma yapmış oluyorum. Ve toplamda bu sırada 8 tane ilmek olacak. Pardon, 9 tane bir artırmayla. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9 ilmek oldu. Şimdi sıradaki ilmeğin içerideki kanadından tığımız arkada arkadaşlar. İpimiz içeride. Buradan geçiriyorum ve kaydırma tekniğiyle sırayı bağladım. Şimdi bir üst sıraya geçmek için sıradaki ilmekten tığımı geçirdim. Evet. Yine artırma yapacağız. O yüzden birinciden değil, ikinciden başlayarak örüyoruz. Bu sefer pardon, özür diliyorum. Pardon. Bir ilmeğim kaydı. Çıktı. Söküldü. Evet, şimdi birinciden değil, ikinciden başlayarak toplamda kaç sık iğneye ulaşacağız? 8'de 8 9, bu sırada 10 tane olacak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane sık iğne yaptık. İçeride kanattan ilmek alarak sırayı bağladık. Bir sonraki ilmeği yine içeride kanattan alarak bir üst sıraya çıktık. Yine artırma yapıyoruz arkadaşlar. Birinci değil, ikinci ilmekten başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 tane ilmek oldu. İçerideki kanattan kaydırma tekniğiyle sırayı bağladık. Bir sonraki ilmeğin içerideki kanadından alarak bir üst sıraya geçtik. 1 2 3 4 5. sıradayız. Yine artırma yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 ilmeğe ulaştık. Sıra sonunda içeride kanattan
ilmek alarak sırayı bağladık. Bir sonraki kanattan ilmek alarak üst sıraya geçtik. Arkaya döndük. Yine artırma yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ve 13 tane ilmeğe ulaştık. Yine içerideki kanattan alarak sırayı bağladık. Bir sonraki ilmeğin içerideki kanatından alarak üst sıraya geçtik. Şu anda arkadaşlar son sıramızı öreceğiz. Beyazla 1 2 3 4 5 6 son sıramızı öreceğiz. 7. sırada bitireceğiz beyazı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14 ilmeğe ulaştık toplamda. Şimdi içerideki kanattan ilmek alarak sırayı tamamlıyoruz. Bir süre geçmiyoruz. Bu zaten son sıramızda arkadaşlar beyazda. Ben şimdi bu beyazı arkadaşlar tekrardan şu kenar şeridini örmek için kullanacağım. O yüzden tekrardan ip kır, ip bağla, o ipi kaybetmek zorunda kal ile uğraşmak istemediğim için ben bu ipi ilmeği şu şekilde geniş yapıyorum, genişletiyorum, patiği içinden geçiriyorum ve bu şekilde bu ip burada kalacak arkadaşlar. Bu ip burada kalacak. Şimdiki yapacağımız işlem kırmızı ipe geçmek. Kırmızı iple önce bu kısmı tamamlayacağız. Sonra kırmızı ipi kırıp yanları öreceğiz. Sonradan diğer detaylara geçeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi beyaz ip burada kalsın. Tekrardan ip kopar, ip kaybetmek zorunda kal ile uğraşmak istemiyorum. Şimdi kırmızı ipe geçiyorum. Bu beyaz ipimiz burada kalmış bir şekilde. Son sıra yaparken ne yaptık? Sıra sonuna bağladık. Bir üst sıraya çıkmadan ipimizi patiğimizi ilmeğin içinden geçirerek ipimizi bu şekilde bıraktık arkadaşlar. Şimdi ben bir üst sıranın yani bir sonraki ilmeğin içinden tığımı geçiriyorum. Kırmızı ipimi alıyorum. Bu sırada bir artırma daha yapacağım için şu en son beyazı geçirdiğim, kaydırma yaptığım ilmekle başlıyorum arkadaşlar. Artırma yapacağım için. Bu sırada tek kanada sadece batacağım. Tabii ki alabilirsem o ilmeği biraz sıkmışım fazla. Pardon. Evet, tek kanada battım. Sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. Toplamda 15 sık iğnemiz oluyor arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 sadece iç kanattan alıyorum arkadaşlar. 12 13 14 ve 15. ilmeğimizi alıyoruz. 15. ilmeği de aldık. Sıra sonuna geldik. İçerideki kanattan sırayı bağladık. Bir üst sıraya çıktık. Sıradaki ilmekle bu sırada artırma yapmıyorum arkadaşlar. 15 ilmek benim için yeterli.
O yüzden artırma yapmadığımız için ne yapıyoruz? Birinciyi atladık. Kaydırma, ikinci kaydırma atladık. Üçüncü. Yani bir önceki sıranın son ilmeği ile başlıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. ilmeği alıyoruz. Sıradaki ilmeğe kaydırmayla bağlıyoruz sırayı. Bir sonraki ilmeğe geçiyoruz. Yine artırma yapmıyoruz. O yüzden birinci kaydırma, ikinci kaydırma atlayalım. Üçüncü kaydırma, üçüncü ilmekle bir sıra daha örelim arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15 ilmek yaptık. Sıradaki ilmeğe kaydırmayı da bağladık. Bu şekilde 1 2 3 sıra kırmızı ördük. Bakalım modelimizde ne yapmışız. Bakın arkadaşlar 15-16 manken ayağı da giydirdim. Minik manken ayağı da tam oldu. Şimdi bakalım 1 2 3 sırayı bağlamışız arkadaşlar. 3. sıradan sonrayı kenarlara bağlamadan şu kısmı örmüşüz. O zaman ne yapalım? Bu sıradan sonra artık bağlamayalım. Yani sadece bir kaydırmayla sırayı bağladık. Şimdi bir zincir çekelim. 15 ilmeğimizi sık iğne olarak örelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 bir zincir çekip üste çıkıyorum. Bu şekilde yine 15 sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Yine bir zincir çekip geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar ön kısmı yukarı doğru uzatıyoruz. Sadece bir zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz. Sayalım toplamda kaç sıra öreceğiz. İlk başladığımız yerle birlikte 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Toplamda bu kırmızı bölüm 16 sıra oluncaya kadar sık iğne örelim arkadaşlar. Ondan sonra ipimizi kıralım ve bu yan tarafa geçelim birlikte. Devam ediyorum. Siz de devam edin. Toplamda 16 sıra ördüm arkadaşlar ön kısmı. Sayayım isterseniz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 sıra ördüm. Siz isterseniz daha uzun isterseniz yapabilirsiniz.
Şöyle makinede de görün. 16 sıra bana yeterli geldi ama biraz da isterseniz uzatabilirsiniz. İpimizi kırabiliriz arkadaşlar. İpimizi kıralım. Bunu daha sonra yok ederiz. Şimdi yan bölüme geçeceğiz arkadaşlar. İpimizde bir ilmek yapalım. Biraz daha uzun tutayım ipi. Şimdi en son bıraktığımız ilmek burasıydı. Onun yanından başlayacağız arkadaşlar. Onun yanından ve tek kanattan başlayarak şu diğer tarafa kadar sık iğne yapacağız arkadaşlar. Şöyle ipi de içinden geçirelim, yürütelim. Tek kanada batıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Bundan sonraki her sırada da eksiltmeler yapacağız arkadaşlar sıra başlarında. Önce bir örelim burayı. Gördüğünüz gibi tek kanadı alarak tek kanat üzerinden sık iğne yapıyorum. İpimizi de içeriden yürütüp kaybediyoruz. Devam ediyoruz. Sık iğnelerimizi yapmaya. Şu bağlantı yerine de bir tane yapalım arkadaşlar. Buradaki beyaz ipimizi de, yani şurada ipimizi kırmıştık. O beyaz ipi de ben örgünün içinden yürüterek kaybediyorum arkadaşlar. Siz de o şekilde yapın. Sonradan ipi ilmekler arasından geçirip yapmak sık iğne olduğu için çok daha zor olacaktır. O yüzden örerken ipleri kaybedin. Daha rahat. Tek kanat üzerinden örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıra sonuna da geldim. Son ilmeğimiz bakın. Şu en son şurada bağlama yapmışız kaydırmayla. Bu boşta kalan en son ilmeğimiz, tamamladık. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya çıkıyorum. İlk sık iğneyi alıyorum arkadaşlar. Her sırada bir bu baştan bir bu baştan eksiltme yapacağım. Eksiltmeyi nasıl yapacağım ben? Bir zincir çektim. Bir tane sık iğne yaptım. İkincisinde arkadaki dalın 2 ve şöyle arkadaki daldan 2 ve üçüncünün arkadaki dalı aynı anda alıyorum ve eksiltiyorum. Sonrakileri arka daldan değil, normal ön her iki daldan alarak sık iğne örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Orada iki ilmeği birlikte örmüş olduk. Sıra sonuna gelelim. Orada da yine ikinci ve üçüncü ilmekten arka daldan alarak öreceğiz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Normal 2 kanat alıyoruz. Sakın unutmayın. Sadece eksiltme dediğim yerde arka kanattan aldım. Diğerlerini normal bildiğiniz sık iğne yapıyoruz. Şimdi diğer eksiltme yaparken biraz daha yakınlaştırayım isterseniz, daha yakından görürsünüz. Son 3 ilmek kalıncaya kadar geldim arkadaşlar. Bakın eksiltmeyi nasıl yaptım. Arkadaki kanattan tığ geçirdim. Özür dilerim. Onun yanındaki kanatta, arka kanattan da tığ geçirdim. Tek seferde bir ilmek aldım. Sonra baştaki ilmeğe zaten bir tane sık iğne yaptım ve eksiltme yaptık. Şimdi bir zincir çekiyorum. İlk sık iğnemi yapıyorum. Yine eksiltme yapacağım bu sefer şu içerideki kanattan, yani dıştaki kanattan yine bir sık iğne yaptıktan sonra yandaki ilmekten dış kanadı aldım. Onun yanındaki ilmeğin dış kanadını aldım. İkisini tek seferde ördüm ve eksiltme yapmış oldum. Şimdi düz sık iğnemizi yaparak sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ördüm. Yine son 3 ilmek kalıncaya kadar. 1 dış kanat, 2 dış kanattan aldım arkadaşlar. Aynı anda ördüm. Son olarak da birinci sık iğnemizi ördüm ve sırayı tamamladım. Bir zincir çekiyorum, geriye dönüyorum, bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. İkinci ve üçüncü yine dışarıdaki kanattan alarak eksiltme yapıyorum. Sonra dördüncü ilmekten itibaren normal bildiğimiz sık iğne yaparak yoluma devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. İşin özü anlaşıldı galiba. Her sırada ikinci ve üçüncü ilmeği dış kanatlarından birlikte alarak tek ilmeğe düşürüyoruz. Bu şekilde de eksiltme yapmış oluyoruz. Örelim sıra sonuna kadar. Sonra birlikte sayalım kaç sıra daha örmemiz gerektiğini. Buralarda herhangi bir farklı işlemimiz yok. Tamamen sık iğne örerek ilerliyoruz zaten. Bakalım son kaç ilmek? 1 2 3 ilmek kaldı. Arkadaki kanattan üçüncü ilmeğin arkadaki kanadını aldık. İkinci ilmeğin arkadaki kanadını da aldık. İkisini aynı anda ördük. Sonra birinci ilmeğimizi alıyoruz ve bir zincir çekip bir sıraya geçiyoruz. Bakın bu şekilde de ön kısmın eksiltmelerini yapmış oluyoruz arkadaşlar. Yine bir zincir çektik, üste çıktık. İlk sık iğnemizi yapıyoruz. İkinci ve üçüncünün dış kanatlarından alıyoruz ilmeği. İkisini birlikte örüyoruz. Ve diğerlerini normal sık iğne örerek devam ediyoruz. Bakalım toplamda kaç sıra öreceğiz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sıra öreceğiz. 10 sıradan sonra da ipimizi kıracağız
şu baştan başlayarak 2 sıra daha öreceğiz. Şöyle yani buradan bu tarafa doğru en başa, oradan bu tarafa doğru geleceğiz. 2 sıra da o şekilde öreceğiz. Burayı toplamda 10 sıra örelim. Az önceki gösterdiğim şekilde her sırada bir baştan bir sondan eksiltmemizi yaparak toplamda 10 sıraya ulaşın arkadaşlar. Sonrasında beraber devam edelim. Üzülmek isteme. Derdiniz ne? Anne bana kendi benim hesabıma girme diyor. Ben girmedim. Tamam neyse ya. Evet İcra, senin derdin ne? Bu işte. Bana göstermedi o yüzden benim hesabıma girdi sandım. Oldu mu? Oldu. Bu yüzden yiyin birbirinize, aferin. Anne ya of. Toplamda 10 sıramızı ördük arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sırayı ördük. Sıramız zaten burada bitti. O yüzden ipi kırmamıza gerek yok arkadaşlar. İlmeğimizi genişletelim. Bu sefer patiği değil, ipi içinden geçirelim. Çünkü orada beyaz ip de var arkadaşlar. Yine ip kırmadan bir turu daha atlayalım istiyorum. Evet, bunu da burada sabitledik. Şimdi ipimizi şuradaki ilmeği alıyoruz. Ve oradan başlayarak sık iğne örmeye başlıyoruz. Böyle yukarı doğru sık iğne örerek ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın. Her bir sıraya en az bir tane gelsin arkadaşlar sık iğnemiz. Buna dikkat edin. Evet. Üst kısma geçiyoruz. Bakın bu şekilde sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Sadece 2 sıra yapacağız zaten bunu. Geriye dönüp başladığımız yerin yanındaki ilmeğe kadar ineceğiz. Ondan sonra ipimizi kırıp diğer ufak detaylara geçeceğiz. Evet, son ilmeğimizi de yaptık. Şimdi aşağı doğru inelim.
En az her ilmeğe bir tane gelsin arkadaşlar. Siz dilerseniz şu eksiltmeler vardı ya, onları isterseniz ikinci ve üçüncüden değil de birinci ikinciden de yapabilirsiniz. O konu hiçbir şekilde sıkıntı olmaz arkadaşlar. Evet. İlk buraya bir sık iğne yapalım. Sonra şuraya. Yanındaki ilmeğe de geçiş yapalım. Kaydırmayla. Şimdi bakın, bir sonraki ilmeğe de geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi yine her bir sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne olacak şekilde örün. Bu şekilde. Devam ediyoruz sık iğnemize. İpimizi içeride kalacak şekilde yapalım. Şimdi buraya bir sık iğne, buraya da bir sık iğne yaptık ve bir zincir çektik. İpimizi kırdık. İpimizi yandaki ilmekten, delikten içeri alıyoruz. Ve onu orada kaybederiz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde beyaz ipimiz de böyle dursun. Onunla işimiz var çünkü. Bu şekilde babetimiz konversimizi tamamladık. Arka kısmında. Şimdi bakın böyle. Elimizde beyaz ipimiz var. Ne yapacağız? Şu bölümü yapacağız arkadaşlar. Burada bir dalgınlık yaptım arkadaşlar. Geri alıyorum. Bakın, yaptığım yeri geri aldım. Beyaz ipi dışarı çıkardım. Çünkü beyaz ipe dışarıda ihtiyacımız var. Son ilmeğimizi bu şekilde örüyorum. Beyaz ip dışarıda kalacak şekilde bir zincir çekiyorum. Sonra sıradaki ilmekten içeri alıyorum. Ben onu daha sonra içeride yok edeceğim. Beyaz ipimiz burada kalacak arkadaşlar. Çünkü beyaz iple o yandaki şeritleri yapacağız. Onun için de şimdi şu yan şeridin ilk ilmeğinden tığımızı geçirelim. Kaydırma yapalım. Bakın. Bakın, ilmekten yakınlaştırayım iyice. İlmekten geçirdik. İpimizin arkada kalması gerekiyor. Bu şekilde alıyoruz. İpimiz arkada, ilmeğimiz içeride. Bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde şu bölümü yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, içerideyiz. Tığımız iç tarafta, ipimiz dış tarafta. Sıradaki ilmekten tığı geçiriyoruz.
Evet, bakın. Bu şekilde ilerliyoruz. Şöyle bu şekilde de tutabilirsiniz. Tığı içeriden alıp böyle aynı şey olacak. Hangisi kolayınıza gelirse. İster bu şekilde yapın, ister az önce yaptığım şekilde yapın. Hepsinde aynı olacak sonuç. Bakın, fark eden bir şey yok. Hepsi aynı oluyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar getirelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Şöyle ipimiz kötü görünmesin diye arkadaşlar, şöyle şuradan bir ilmek daha alalım. Şu en dipten, tamam mı? Yani şu en tabana inelim, kötü görünmesin diye. Oradan beyaz ipimizi yan tarafa kaydıralım. Şu 2 tur kaydırayım. Çünkü beyaz ipi hiç kırmadan devam ettirmek istiyorum. Zaten siyah ip örerken de orayı gizleyebiliriz. 2 tane yan taraf, pardon özür dilerim, 2 tane yan tarafa kaydırdım arkadaşlar. Şimdi şu bitiş yeri var ya, oradan yukarı doğru aynı işlemi yapacağız, kaydırma işlemini. Az önce ters olarak yaptığımız işlemi şimdi düz olarak yapacağız arkadaşlar. Böyle gitmek daha kolay olacak zaten. Şöyle. Bakın. Dediğim gibi ipi, beyaz ipi kırıp tekrar şey yapmamak için, bağlamamak için 2 tane yana kaydırdık. Şurası neydi arkadaşlar? Git gel yaptığımız yerdi. Daha sonra buradan bu tarafa bir sıra geldik. Bir sırada buradan döndük. O 2 tane son 2 yaptığımız sırayı beyaz şeritle geçiyoruz. Bu sefer ipimiz yine içeride. Ama düzden gittiğimiz için çok daha kolay olacak. Şimdi hızlı hızlı sıra sonuna kadar gidelim. Sonra siyah ipimizi alalım arkadaşlar. Sıra sonuna da geldik arkadaşlar. Hatta sıra sonunda son ilmeğimizi, tığımızı çıkaralım. Son ilmekte tığımızı bir sonraki delikten geçirelim, ilmekten. Şöyle bakın. Sonuncuyu ne yapmam gerekiyordu? Şuradan yapmam gerekiyordu. Şöyle yapacaktım. Ama yapmıyorum. İpi içeri almak için tığ çıkardım.
ipi bu şekilde ilmeğin içerisinden geçireceğim ve ipimizi kıracağım arkadaşlar. Bu şekilde. İpimiz içeride kaldı yine. Bir de kırmızı ipimiz vardı öncesinde. Bu ipleri bağlayalım. Sonrasında da yok edelim içerisinde arkadaşlar. İlmeklerin arasından geçirerek yok ederiz orayı da. Konversimiz bu şekilde. Evet. Şimdi konversimizin siyah şeritlerine geçiyoruz arkadaşlar. Siyah şerit için siyah ipimizi aldık. Siyah ipimizi aldım arkadaşlar. Bir ilmek yapalım. Şimdi ilmeği tığdan çıkarıyorum. Şu bölümü yapacağım. Şu bölüm için bakın nereden itibaren başlıyorum. Şuranın hizasında. Şuranın hizasında, yani yaklaşık olarak şurada. Şuradan iki sık iğne atıyoruz. Üçüncü sık iğnenin hizasından tığımı geçirdim. İlmeğimi alıyorum. Tersten kaydırma yapacağım arkadaşlar. Çünkü diğer işlemi de düzden yapmak için. Bakın. Tığımı buradan geçirdim. İpim arkada. Oradan kaydırma şeklinde alıyorum. Pardon. İpi almak da bayağı zor oluyor ama. İpim arkada, tığım önde. Bu şekilde kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Tersten kaydırma. Bu şekilde aynı hizaya gelinceye kadar tersten kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Biraz ipi almak zor oluyor ama en azından diğer tarafı, hani şu tamamını kaydırma yapmak için düz sıraya geçmiş oluruz. Daha rahat olur bizim için. O yüzden tersten başladım arkadaşlar. Affedersiniz. Dediğim gibi toplamda zaten 5 sıra vardı arkadaşlar, biliyorsunuz sık iğne. İkinci sık iğneden sonra bu kaydırmayı yapın. Aynı hizaya gelene kadar devam edelim. Devam ediyoruz.
Buraya kadar geldim. Son ilmeği yapmayacağım arkadaşlar. Son ilmekten önce tığımı çıkardım. Tığımı içeriden son ilmeği geçireceğim yere geçirdim. Bu ipimi içeri alıyorum. Şöyle siz yumağınızı geçirin. Ben bir parça ipim vardı, onunla kenar şeridi gideyim dedim. O yüzden bu şekilde ipim var arkadaşlar. Şöyle ilmeği içeri aldım. Siz dediğim gibi ben şöyle kenar şeridine yetecek kadar bir parça ipim vardı. O yüzden ziyan olmasın diye onu kullandım. Siz yumağınızı direkt oradaki ilmeğin içinden geçirin. Bakın siyah ipimiz arkada kaldı. Yine ip kırmıyoruz. İp kırmadan devam ediyoruz. İpimiz şimdi siyah ipimiz arkada. Zaten içeride görüneceği için çok sıkıntı değil. Hemen şuradan herhangi bir ilmekten istediğiniz noktadan, ben şuradan başlayayım dedim. Şöyle alın ve kaydırma yapmaya başlayın arkadaşlar. Bu kaydırmayı da şu tek kanada battık ya, o ilmeğin içerisinden yapıyoruz arkadaşlar. İpimiz arkada, tığımızda ipimizden bir ilmek alıyoruz. Evet. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Başlarken bu taraftan başladık. Tersten kaydırma yaptık. Ve kaydırma yaparak aynı hizaya geldik. Burada son ilmekten önce tığımı çıkardım. İlmek burada kaldı. Tığımı arkadan sıradaki ilmeğe geçirdim. Ve önde kalan ipimizi arkaya aldım. Arkaya aldım. Orada ipimizi sıkıştırdım. Sonra hani ipimizi tekrar kırmak zorunda kalmamak için sonradan şu üst sıraya geçerek kaydırma yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz ipi kırın, bu şekilde uğraştırıcı geliyorsa. Ama ben o ipleri kaybetmek zor geliyor. Hele sık iğne patiğin içerisinde. Çok daha zor geldiği için ne kadar az ip kırarsam o kadar iyi olur diye düşünüyorum açıkçası. Tercih sizin yine örerken. Evet. Kaydırmamızı dediğim gibi o tek kanattan aldığımız yerden yapıyoruz. Bu sefer kaydırmayı tüm patiğin etrafına yapacağız arkadaşlar. Evet, geldik asıl zor kısma. Burun kısmında bu kaydırmayı yapmak biraz daha uğraştırıcı oluyor. Allah'tan patiğimiz küçük de daha sıkıntısız yapacağız. Devam ediyoruz.
Evet. Başladığımız noktaya kadar geldik. Şimdi son bir kala. Yine tığımı çıkardım arkadaşlar. İlmeğim burada kaldı. Tığımı şu başlangıç yerine daldırıyorum. Pardon. Buradan da şu ilmeğin içinden tığımı başlangıç yerindeki ilmeğin içinden geçiriyorum arkadaşlar. Biraz zor olacak. Özür diliyorum. Şöyle şu ilmeğin içerisinden. Evet. Mücadeleyi kazandım. İlmeğin içerisinden geçireyim ki orası çok kötü görünmesin. Şu ilmeği de aldım. Onun içinden arkaya alıyorum. Bakın. Bu şekilde. Sonra bir zincir çekelim. Benim ipim kısa olduğu için ben böyle çekeyim dedim. Evet. Burayı da tamamladık Allah'ın izniyle. Bu şekilde. Dış şeritte geçmiş olduk arkadaşlar. Elimizde şimdi bunu düzeltelim. Şimdi ne yapacağız? Kenardaki amblem bölümünü yapacağız arkadaşlar. Orası da yaparken biraz uğraştırıcı oluyor. Şimdiden kolay gelsin diyelim. Bu ipimi kırayım isterseniz. Sonra yine içinde kaybederim. Sırada amblemimizin olduğu beyaz bölümü yapmak var arkadaşlar. Onun için beyaz ipimi aldım. Şöyle bir sihirli halka yapalım. İçinden bir ilmek alalım. Burayı da iyice azalttıkça azaltayım. İki zincir çektim. 17 tane trabzan yapacağım içine. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ve 17 tane trabzan yaptım. 17 trabzandan sonra ilk ilmeğimizle kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çekiyorum ve ipimizi kırıyorum arkadaşlar. Buradan da biraz daha sıkıştırmaya çalışayım. Daha fazla sıkıştıramadım. Bu kadar kafi. Zaten alttaki yıldızın altında kalacak. İpimizi içeri çekeyim. Şu iki ipi birbirine büktüğümde sıkılaştırıp ipin ucunu koparayım arkadaşlar. Sonra bunu patimize monte edelim isterseniz. Zaten burası içeride kalacağı için çok da sıkıntı yok. Şu şekilde keselim. Bunu buraya yerine ayarlayın arkadaşlar. Bunu buraya şimdi kaydırma tekniğiyle monte edeceğim. Yine ipimizi alalım.
bir ilmek yapalım. Buradaki siyah ipimiz de patiğin iç tarafında kötü görünmesin diye öncelikle arkadaşlar, öncelikle ilk ilmeği buradan alalım. Şöyle çıkaralım. Sonra bu ip bunun içerisinde kalsın. Biz bunu böyle koyalım. Onu içinde kaybederiz. Bunun içerisine sokuştururuz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Arka tarafta kötü görünmesin diye böyle yapıyorum. Şimdi her bir ilmeğin üzeri, pardon, ben şimdi tabii bir hata yaptım. Ben buradan bir ilmek çıkardım. Şimdi bu ipimi de arkaya atmam gerekiyor. Özür diliyorum. Böyle doğrudan yapmakla olmuyor tabii ki. Benim bu ipim kısa olduğu için, dediğim gibi, değerlendirmeyi düşündüğüm bir parça, ufak bir parça ip olduğu için ben onu rahatlıkla arkaya atabiliyorum. Siz de göz kararı yetebilecek ölçüde bir ip alıp bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kaydırma tekniğiyle patiğimizin üzerine monteleyelim. Evet. Şöyle döneyim. Patiğin üzerinde bunları sırayla yapıyoruz da patiğin üzerinde belirli bir yeri yok arkadaşlar. O yüzden orayı siz göz kararı yapınız. Bu şekilde rastgele en uygun yere batarak tığımızı kaydırmamızı tamamlayalım arkadaşlar. Yine son ilmeğe geldiğimizde tığımızı çıkarıyoruz. Tığımızı arkadan başlangıç ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Ve ilmeğimizi oradan arka tarafa alıyoruz arkadaşlar. İpim kırıldı burada sanki. O yüzden bir zorluk yaşadım. Heh. Tamamdır, bakın. Buradan da böyle bir sağlamlaştırmayla bakın. En azından başlangıç ipimiz arkada kötü görünmedi. Bunu da şu içeriden kaybederiz zaten. Bu şekilde amblem yerinde tamamladık arkadaşlar. Şimdi içerisine yıldızı iple işleyen arkadaşlar da var. Ben bu sefer keçe üzerinde bir yıldız, göz kararı bir yıldız kesip silikon ile bunun üzerine yapıştırdım. Ama iğne ile de dikebilirsiniz. Keçe ile yıldız kesip iğne ile de dikebilirsiniz. Direkt bu ipe uygun bir iğne geçirip iğne ile şöyle yıldız şekli verebilirsiniz. Makineye da giydirdim arkadaşlar. Şimdi bir parça keçe aldım. İnşallah Allah utandırmasın diyelim. Şimdi minik bir yıldız kesmeye çalışacağım. Çok minik bir yıldız olacak çünkü konversimizin amblem yeri çok küçük zaten. Bir yandan da silikon tabancayı ısınması için taktım.
Ama bunu dediğim gibi ben sadece böyle bir ilk denemelik yapmıştım bu Converse'i. O yüzden silikonla yapıştırdım. Bunu hani satılık olarak yapmadım. Siz bunu muhakkak iğne iplikle dikin arkadaşlar. Ben bunu şimdi silikonla buraya yapıştıracağım. Şimdi birazcık silikon sıkıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi siz bunu dikin, daha sağlam olur. Ben sadece şu an bunu gösterme amaçlı yapıyorum. Bu şekilde amblemimizi de yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yaklaşık olarak beyaz ipimle yaptım ben. 180 tane, 170-180 tane zincir çekin. 170-180 zincir çekin. Ne için? Bağcıklar için. İsterseniz gerçek ayakkabı bağcığı kullanabilirsiniz. Eğer boyda bulabilirseniz rahatlıkla. Rastgele uygun deliklerden geçirin arkadaşlar. Burayı daha uzun tutmak istiyorum. Burasını böyle kullanayım diyorum. Şimdi rastgele deliklerden geçirin. Yani delik yok zaten de, yani rastgele ilmeklerin arasından geçirin. İstediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Biraz dengeli olsun tabii ki. Onu da ihmal etmeyin. Evet, isterseniz bunu da buraya çaprazlama geçirelim. Evet, bu şekilde Converse'imiz de tamam arkadaşlar. Örecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Dediğim gibi gerçek ayakkabı bağcığı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde Converse'imizi tamamlayın. Örecek olan herkese kolay gelsin. Ören arkadaşlar Instagram myhobbyhome hesabımdan beni etiketleyerek hikayelerini de paylaşırlarsa ben de hikayemde onlara yer veririm.